Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media. Myanmar Arkan State ottún genocide de kotole am zulum háiya Bangladecót kemot dóitta 10 lak uore foijjonto perecani halotor modde héndilla kemor bútore noiya uggwá biyaram loiyóre gór háin mukabela gora foredde hítattún héndilla biyaram híbattú basibálla de ar biyaram híbar modde ki ki dawa ókkol zorurot, zibár zoriya héndilla beca beci manúic ókkole Rohingyar biyaram híba loi faida ókkol hásil gorer, héndilla kessú maincé Rohingya ókkolore blackmail gorer diyó beca beci asé. Zibá bic biyaram héndilla gór háin de asé, héndilla biconor zoriya manúic beca beci añtú ói zagói. Toi biyaram híbar modde hon torika loi basi faribó, ar biyaram híbar zoriya ki ki estemal gora foribó, ar biyaram híbattú basite mone hoile añárattún ki ki zorurot lagibó, yíanor uore incállah Arkan Times Media torfóttun onorar hañsé kessú advice diya zaibó, zin Bangladec Cox's Bazar kemor bútore mozlum ókkol beca beci héndilla gorif manúic, tuangor manúic, héndilla gór háin de asé beca beci biyaram loi mukabela gora fore. Ar biyaram híbar modde kessú maincé knowledge ókkol zane, kessú maincé no zane. Incállah onora de asé, zindigi héndilla pharmacy ttún, doctor ttún héndilla beca beci kemor atara fore de asé héndilla medical advisor ókkol asé, hítarattú de asé onora malumat yíanore talac gori loi faribá. Héndilla ki ki zorurot laibo hínore incállah step by step incállah fottikkanore zana diya zaibo. Tóile añára saiyum. Héndilla kemor bútore zibá bic biyaram buli hoó, manúic añtú ói zagói. Foila cúrur modde biyaram híba héndilla honókiyattú family modde ódde foila first time manúic ókkoltún nera golare beca beci safety r sáte za foribó. Zibá niki yar modde uggwá dabai dekódde, side or torfóttún zibá ORS saline buli hoó, zibá desar dika nunca nunca faní, zibáre uggwá 1 liter, 1 liter de asé fanir botol loiba, zibár modde asé zibá ORS saline hoó de ibáre de asé packet duwá loi de asé diba. Incállah onora loiba de ibáre 24 góntar bútore 1 liter de asé, 1 liter fanir de asé, rethémbo híbare de asé onottún há foribó. Ar héndilla zarattún ga bic óiye ar lori no fare tattún faní beci estemal gora foribó. Kiyólla dehydrate ódde óile manúic aró beca beci norom ói zagói. Ar biyaram híba ódde óile onora nela golare hom goriba. Ham horos ók, nela gola ók, ze honókkan sisore onora basi tákibálla kucíc goriba. Bout dike Bangladecor modde paracetamol ókkol asé, onora héndilla pharmacy ttún, doctor ttún de asé advice mocuwara loiba de, pharmacy ttún de asé héndilla paracetamol hoó de dabai híbare háiba, héndilla boc loi saiyóne de asé doctor ttún fusa loi de asé paracetamol hoó de híbare estemal goriba. Héndilla ar beca beci norom ói giyói, beca beci gas zor, beca beci bic, ebba akéri norom ói giyé hoilé íbattú uggwá normal saline bora foribó, zibá injection or uore. Héndilla beci norom ói giyé híbattún. Yar baade héndilla kessú manúic ókkole kemor bútore biyaram íba ódde óile kessú maincé héndilla asé doctor hána zaile, pharmacy zaile de asé antibiotic héndilla de asé injection ókkol mare. Te injection de antibiotic mare, antibiotic dawa estemal gore dile manúic aró beci ki zagói, biyaram ói zagói, aró beca beci norom ói zagói. Te ítalla hoitó saidde to onora antibiotic hoó de dawa íba de asé estemal no goribálla kucíc goriba, ar injection no mariba. Injection mari dile antibiotic dawa estemal gori dile onolla aró beca beci ki ó, loksan ói za, héndilla kiyólla kemor bútore de asé héndilla report goijjé de beca beci asé. Te onorattú héndilla beca beci perecani halotor mukabela gora foredde óile héndilla kemor modde de asé, héndilla medical advisor ókkol asé, héndilla kemor atarafor manúic ókkol asé, ítara loi de asé onora pharmacy modde asé talac gori saiba. Foila cúrur modde héndilla asé ORS saline íba de asé háiba, beci norom ói giyé hoilé normal saline estemal gori zibá injection ore, yar baade asé uggwá paracetamol loiba, paracetamol bout dike asé. Te incállah yar baade héndilla ar kessú maincóttun héndilla hala jaundice óiye, diabetes óiye, ga bic óiye, bout dike biyaram ókkol óiye, dóri héndilla kessú maincólla bicor dabai de asé beci hótara de yíanolla buli, zibá packet yíantu dekódde onora, packet hoó de dabai híba de asé capsule íbare estemal goriba, capsule íba estemal goriba de, o maincó doctor ttú fusa loiba, dine ho time há foribó, hána háiba de ki, hána no háibar age yían onora asé step by step fusa loi baade ki goriba de, mabla yíanore talukat goriba. Onorattú aró kessú zainto mone táke de óile, kemor atarafor modde zibá pharmacy ókkol asé, dabai beci tarattún asé, advice yíanore mocuwara gori saiba incállah. Allah de asé onora beggúnore hefazot rakók. O manúic kessú, héndilla kessú manúic hána finar modde ki ki torhari hónor zoriya diabetes zibá miça biyaram, zicu zibá sukkuri buli hoó, manúic ínor hon sise, hon torhariye beci luksan goré, yíanoré incállah añára foila cúrut saiyum. Kessú maincé zane, kessú maincé no zane de yíanolla buli season hádde óile onoré aró beca beci ki goríbo, recíbo. Zeén niki oin de ze thaimor modé faní buli hoi petrol dháli de óile oin keén zolibo, beca beci zolibo. Yá yó de asé súkkuri óiye de maincóttun, miçá yó diabetes óiye de thaimor modé hána iín hádde óile onolla aró beca beci luksan ói zaibo. Héndilla no háiba de hána iínoré basi tákiba de éçe bútore ek lombor modé alu, zeén niki alu hoó de zibá onorá sob somoi estemal goró, zaráttun súkkuri óiye tará alu hom háiballa kucíc goijjó. Dui lombor modé kaun, dui lombor modé héndilla mokka gula. Mokka gula hoó de ibár modé beca beci de asé héndilla midasis nái fán lagileyó zibáye hónor zoriya súkkuri ola maincóre beci rice. Héndilla tin lombor modé hóri, hóri hoó de sissi ibáye de asé insanor faida goilleyó súkkuri ola maincóre beca beci luksan goré. Ítalla hóri hoó de sissi ibáre onorá hom háiballa estemal goríba. Héndilla sair lombor modé gazor. Gazor hoó de ibá kessú héndilla oinno decór modé hom tákileyó Saudi Arab de Middle East, Arob decór modé beca beci gazor asé. Héndilla gazor hoó de sissi ibáre yó súkkuri ola miça biyaram óiye de manúic ókkolóttun no hónna beca beci zoruri. Héndilla fañs lombor modé odana no háiba, zibá fúlor dana, yar modé dekó de dana híinot asé no háiba, íin hádde óile súkkuri ola maincólla beca beci luksan goré. Héndilla só lombor modé miça alu, ze honó alu zatiyo sis, híinoré de asé hom háiballa kucíc goríba, zibár modé already asé miça bec asé de yíanolla buli onoré aró luksan gorí zaibo de yíanolla buli one estemal no goríba. Héndilla akéri hát lombor modé onorá yíantu zibá mula dekór, lal mula, zibá gulgula fiyasor dhikka, híbar de asé Arobi modé bout dhikka hoó, lekin sissi ibá de asé oinno decór modé hom tákileyó Middle East, Arob decór modé beca beci asé. Mula híba de asé onorá fora baitte zará súkkuri asé, miça biyaram asé, diabetes asé, hítara morot asé, ibáre estemal no goríba, ar híbare háiballa kucíc no goríba. Héndilla kessú maincé hoói fare, kessú maincé no zane. Ítalla zaráttun súkkuri, miça biyaram, diabetes óiye ítara first time de asé alu hoó de sissi ibáttun onorá dure tákiba. Alu hoó de sissi ibá onorá estemal goró de óile onolla aró beca beci recíbo. Ítalla e kessú torhari iínottun basi tákon zoruri. Oinno torhari estemal gorí farile iínottun beca beci dure tákon onolla beca beci faida. Zaráttun miça biyaram óiye, miça biyarame asór gorér ítaralla. Toi kessú maincé hoóbo de, hoó de ki goríbo de, ekkána gorí háiye na, háilla ekkána gorí, foru ekkána gorí háiye. Zeén niki, for example, mesal hoitó sailé, doriyar modé diya bano de, ekkán sáta loi, ekkán furali loi, yían loi eddin tu eddin, eddin tu eddin ki ói zagói, guñça uggúa diya boni zagói. Diya boni bade amar manúic ókkol zindigi gorí fare. Yá yó súkkuri hoó de sissi ibá, Allaye honó ducmon no dók, biyaram ibá de honó kiyór tó dóre, biyaram ibáre rukon muckil, ar biyaram ibáre de asé control gora beci muckil, biyaram ibá zará dóijje taré ekbar ki gorí fare, céc gorí fare. Ítalla nizor foranore basaibálla, nize tokolif hom faibálla, e sis iínottun basi tákon zoruri. Cúkuriya onorá bekkúnore. Arkan Times hóbor soiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, hóborolla intezar goróiya, onorá bekkúnore tehe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times.